tau saib na. Qhov uas tus yij laug tab tom txiav ntawm no ces yog peb Hmoob li lub vaj ntawv no na. Cov niam txiv txij nkawm uas nyuam qhuav tau sib yuav tshiab tshiab uas yuav muaj tub muaj ki ces yuav tau lub vaj ntawv no. No ces yog peb Hmoob txuj no na. Cov tub hluas nyob rau xab mais tam sim no ces kuj tsis paub txog tej no li na, tsuas yog cov laus thaum ub es lawv thiaj li paub txog tej no xwb na. Coj ib tsoom phooj ywg nej sawv daws los saib seb tus yij laug nws ho ua mus zoo li cas na, ho txaug rau peb saib. Peb tau kawm thiab na, cov tub hluas nim no mus kawm ntaub kawm ntawv xwb ces kuj tsis paub txog Hmoob txuj li cas lawm tsoom phooj ywg. Tej qhov yooj yim no tab mas kuj nyuaj kawg nkaus li na. Caw nej sawv daws nrog kuv saib thiab, tus nyiam kawm los ho kawm mus na. Tij laug, koj cov niag txaug koj puav leej yog txaug ua, txaug ntoo ua tsev tej xwb as? Tsis muaj tej ko ne kuj ua tsis laib thiab, nyuaj thiab lauj. Fais yuav muaj. Txawm paub txaug, txawm paub ua los paub tais los ntshe yuav tsis muaj cov yeej ko ntshe ua tsis laib thiab, ua tsis laib cov muaj yeej ko thiab. Qhov tab tom txaug ntawm no ces yog txaug tus muaj zeej no na, txaug tus muaj zeej. Muab txaug tag li no ces mam li muab coj mus dai na, ces mam muab ib lub ntim coj los ntim dej. Cov vaj ntawv no ces kuj tsawg neeg thiaj li paub xwb na. Cov uas txiv neeb txiv yaig los muaj tej tus nws kuj tsis paub txaug cov vaj ntawv no na. Ces kuj tsawg tsawg tus thiaj li txawj xwb. Qhov no kuj yog ib qho uas peb Hmoob yuav tau tsum kawm thiab thiaj li paub ua tej txuj no na, tsoom phooj ywg na. Nej cov phooj ywg uas tub ntxhais hluas nyob rau sab me nyuam no, nej twb tsis paub hais lus Hmoob lawm thiab hais lus mab suav xwb ces tej no ces tsis paub li, yog dab tsi li. Pem no ces yog tus yij laug lub thaj neeb na, tus yij laug kuj ua neeb thiab, ua neeb thiab ces thiaj li txawj ua tej no thiab na. Sab tom ko yog muaj zeej thiab vas yij laug a? Ob sab puav leej muaj zeej tag nrho nyob. Lub vaj ntawv no ces yuav txiav txaug muaj zeej thiab yuav txaug ntaj txaug riam rau na. Lub no yog lub roos me nyuam ntsuj yog yij laug yom? Roos me thiab zeej los? Li ntawd yog. Yog peb Hmoob ces peb Hmoob yog tsis muaj lub no no yus tsis pom qab zais ntsuj tej yog yij laug yom? Ces yus mam li lub ko mas yog lub uas roos ntsuj. Rooj ntsuj. Tseem koj rov qab txuag muaj zeej dua ib los. Tseem ko ne tuab os, tseem ko. Tuab ne tseem ko ne, txiav nyuab lawm tseem ko. Yog las. Tseem ko ne tuab ne, me ntsis yav lawm tseem ko. Cov muaj zeej sab nram no ces twb txaug lawm no na. Qhov nej pom ntawm no ces yog cov muaj zeej hauv sab pem uas tus yij laug tab tom yuav pib ntawd ces yog yuav txaug cov, txiav cov ntaj no na. Muaj ntaj thiab muaj muaj zeej thiab. No mas thiaj yog peb Hmoob txuj tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Txiav ntaj li no. Lub vas ntawd no ces yog txiav tau ib yam li no ces mam li coj mus dai rau ntawm uas ob niam txiv ntawd lub txaj saum tus qhab tseg los mus no na. Coj mus dai ncaj ntawm lub txaj ntawd no na. Peb Hmoob kab li kev cai ces peb coj li uas poj coj noj yawm coj ua ntu zus los mus na tsoom phooj ywg na. Nej cov uas mus nyob rau hauv nroog los yog mus nyob rau teb chaws vam meej tej zaum nej kuj tsis paub txog tej no lawm. Cov laus lawv kuj paub tiam sis cov hluas txheej nyem no tej zaum nej kuj tsis paub txog peb Hmoob txuj lawm na tsoom phooj ywg na. Yuav tau tsum saib, tau kawm thiab na tsoom phooj ywg na. Tam sim no ces twb yuav tau na. Tshuav me ais ces laij na cov phooj ywg na. Muab tais ua ob peb tsev li no ces mam li txaug nyuaj kawg nkaus li na. Yog tsis muaj cov cuab yeej no ces yeej ua tsis tau li na. Yog no ces twb yuav tiav lub vaj ntawd no na. Tshuav me ais ces laij ntag na tsoom phooj ywg na. Laij li no tag ces mam li txiav pem lub nco kom muaj lub qhov ces mam li muab nthuav ces tsheej lub vaj ntawd lawm na. Hais txog lub vaj ntawd ces tej muaj ib txhia phooj ywg nej kuj tsis paub, yog cov laus thaum ces thaum ub lawv thiaj li paub. Hais txog lub vaj ntawd ces tsawg tsawg tus li paub lawm xwb lauj cov phooj ywg lauj. Peb Hmoob txuj ces cov uas nyiam mob siab ces thiaj kawm tau xwb, cov tsis paub tsis nyiam ces kuj kawm tsis tau li na. Kuv tus yij laug ntawm no ces kuj yog ib tug paub txawj neeb thiab hais txog txuj ci ntawm peb kev cai dab qhuas Hmoob ces kuj txawj ntaus hlau ntaus riam ntaus phom nyob rau txheej thaum ub ces kuj txawj ua na. Tiam sis tam sim no teb chaws vam meej lawm ces dab tsi los kuj muaj tag lawm ces kuj tsis tshua siv txog tej ntawd lawm xwb. Ho thaum ub lub teb chaws txom nyem ces hais txog peb Hmoob txuj, peb Hmoob li teej tug ces yeej los yeej txawj ua tag nrho na ib tsoom phooj ywg na. Qhov no kuj yog cov nyiam kawm thiab muaj lub peev xwm thiaj li yuav ua tau xwb na cov phooj ywg. Qhov koj yuav ua, qhov koj txiav koj yog os ntxheb vas yij laug? Ntxheb, muaj ntxheb nrog thiab yog? Twb yuav tsheej los twb yuav laib twb yuav tiav lub vaj ntawd na. Tsuas me aiv ces laib lub vaj ntawd ntag. Nyob rau lub vaj ntawd ntawm no nws muaj peb txheej na. Txheej puag nram qab nram no ces yog txheej uas moj zeej, txheej lub nrab ces yog txheej uas ntaj nrog rau ntxheb, txheej rau puag pem nco pem ces yog uas ntxheb na. Kuj nyuaj kawg nkaus thiab cov phooj ywg na. Ntsia mas yooj yim kawg nkaus tab yog thaum nqes tes pib kiag los ne kuj yog ib qho nyuaj thiab na. Thiab qhov yooj yim no tiam sis yuav tau kawm, tau nqes tes kiag mas thiaj yuav paub ua na. Tam sim no ces laib kiag na cov phooj ywg na. Yog no muab nthuav rau peb sawv daws saib seb. Qhov no ces yog lub vaj ntawd na, kuj txaij zoo nkauj kawg na. Txaij npaum nkaus li cov txawj ua paj ntaub es lub pob tiab ntag na. Txaij zeeg li qhov nej pom no xwb na cov phooj ywg na. Me kav chawj kav liam los, nws tshooj tuab heev ne. Tshooj tuab, kuj txaij zeeg li qhov nej pom no xwb na. Laiv no ces cia li mus coj mus dai xwb yom. Zoo nkauj yam no nej pom na. Nej leej twg ho nyiam thiab los ho saib kuv zaj video ntawm no ho kawm thiab, kom peb cov tub ntxhais yuav sib yuav tej los peb thiaj li tsis muaj cov txiv neeb los peb ho txawj txaug lub vaj ntawd no na. Ua li no tag ces tseem yuav tau txheev. Yog tias mas lub kauj ces mam muab nthuav no. Peb saib lub me me no tab yog muab nthuav tau los yog ib lub loj heev na ib tsoom phooj ywg na. Nthuav tau los mus loj tshaj plaws na. Kuv muab tso me ntsis me ntsis no rau peb saib hais tias qhov no yog peb Hmoob txuj. Tus ho nyiam kawm los ho peb ho kawm kom peb ho txawj. Nyob nyob cov laus lawv ho laus laus lawm lawv ho tsis ua los peb ho muab, peb ho txawj ua no. Dav tau mus no na cov phooj ywg na. Dav tshaj plaws li na. Qhov no yog lub vaj ntawd, peb Hmoob lub vaj ntawd no na. No ces ua lub kauj rau ces kuj zoo lawm na. Muab tso tso no rau peb sawv daws tau saib xwb na tsoom phooj ywg na. Peb mam li sib ntsib dua.